Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Adul mustaqi ila middin. Kullu salimu amalina fi dunya muqaddimatus ulusa qudsu waliyadin wali mahdurus. Wassalamu ala safi abi wa salim wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima ila yaumiddin. Akma baq wa la itabullah kursi wa la idalla wa la quslitu wa la yaquslitum. Pada hadiri radhiyallahu subhanahu, mari kita bersama-sama berusaha bertekadkan dakwah kita kepada Allah SWT dengan suruh melaksanakan dengan perintah kawalan perkarakan. Mudah-mudahan perkara urusan ini, kami akan ini sekarang perintah kawalan perkarakan ini mudah-mudahan kepada pahala ini orang madi damai kerajaan ini di dunia dan juga di akhirat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Penonton dan pendengar rahmat Allah. Ini akhir zaman ini bila dari Malaysia tidak lama lagi walaupun kena kesebangsaan. Ini sebelum hari kebangsaan ini sudahkan di Malaysia ini kebanggaan ini terbagi ke Sabah dan Sarawak akan di Borneo Sarawak. Drama ini drama live Malaysia live secara langsung. Bawakan ini terdulukan seluruh negara wakil baginda diinulkan di seluruh negara walaupun dunia akibat jam akhir ini akhir tahun walaupun dulukan akhir ini sebenar akhir zaman walaupun Allah SWT terisaukan sebenar dijadikan tidak berlama lagi ini sebelum akhir zaman ini tahun baru walaupun seingin seharuan baik ini sekitar ada rahim walaupun sungguh melaksanakan dengan beritakan terlambat ada di sini. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bersama saya Ustaz Muhammad Fadilah, pengurus drama motivasi. Antara rancangan Tazkirah Kitab Muhammad dan episod keempat yang tadi ini kan dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Pen drive ini pen dimudahkan. Ini sebenar kamera dipaparkan selfie ini, lampu cahaya dan 3 kamera dengan lampu cahaya dan ini belakang selfie ini kebentuk ini termasuk ada disediakan atau di telefon pintar anda. Telefon warna-warni ini ke telefon ini teknologi atau elektronik dan juga elektrik ini walaupun ngecas telefon ini kelas pemusik dengan percuma dan akhir tahun. Dari www.samsung.com.my untuk ramalan. Baik, sidang penonton rahmat Allah mendengar sampai Allah SWT. Ini walaupun pada episod yang keempat ini boleh secara langsung Titi Muhammad boleh silakan ni walaupun hashtag Muhammad Fillah. Baik, ini nama penuh ini panggil saya Muhammad walaupun sekitar terakhir walaupun tinggi akan sebut nama Allah SWT ini namun ini bersama saya Muhammad bin Fadilah Ustaznya walaupun sebut ini jangan panggil saya Suhadinya bin Muhammad Fadilah bin Fadilah walaupun kalau takut malu ini kepada Ustaz nanti dalam masuk dalam TV walaupun silakan ini pertama kali di Sarawak. Baik, wala pendengar dan penonton Allah SWT. InsyaAllah kepada akhir turunkan walaupun pada akhir zaman ini turunkan alam nikmat pada Allah SWT dari bacakan ini etika bertempat tinggal bahagian kedua dan episodnya keempat. Baik, sidang penonton Allah dan mendengarkan sekian. Akhir sama kebaca dalam ini dalam buku dalam akhirat.
Walaupun firmannya akan di sini, walaupun dah bahagian kedua. Bacakan belajar ini kebetulan ini. Saya telah membaca sejumlah hadis yang semuanya hampir menjadikan pendirian bangunan sebagai tindakan yang jahat. Hadis-hadis itu harus dipahami dengan cara yang benar. Dalam konteks pembicaraan yang telah kami paparkan tadi. Di samping itu, sebelum begitu, untuk menyebutkan hadis-hadis tersebut. Kritikan tajam yang saya mendengar tentang masalah etika tempat tinggal itu telah mendorong saya menyungguhkan hadis-hadis yang dibuat oleh menggarap kitab Tashdid Al-Wusul ila Jamil Al-Usul pada tipe kitab bangunan. Di dalam kitab ini terdapat sejumlah hadis yang penting untuk disebutkan. Saya akan menulisnya secara lengkap dan membiarkan susunan semestinya agar dapat membasahi jiwa membaca. Kemudian setelah itu barulah saya memberi komentar. Baik, sedap pendengar dan penonton rahmati Allah SWT. Ini seluruh kebacaan ini pada Allah SWT. Ini susunan saya disebutkan kepada paparan ini yang belum sampai ini neraka ini telah kami kitab surah ini kemudian membaca komentar ini sebut Allah SWT dan agaknya sematinya. Sebarulah saya akan memberi. Ini sedulu sahiran sebelum ada yang disebangsakanlah. Hadis menyumbangkan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Walaupun tidakkan jahat hadis ini, walaupun cara yang benar ini tersebut, walaupun masalah ini kitab yang budaya dan akidah. Walaupun barulah saya memberi ini kepada Allah SWT ini baru dustinya. Sebutkanlah saya fahami bangunan kitab padamu Allah SWT yang dapat membaca daripada Allah walaupun akhlak mulia. Ini susunan walaupun penting ini pada Allah SWT ini sebutan kitab pada Rasulullah SAW. Ini yang di Allah Rasulullah. Ini saya mendengar yang penting ini tentang masalah masyarakat. Walaupun saya kematian, saya kitabkan ini kitab terimalah walaupun memberi barukan ini. Kemudian membaca jiwa bangsa ini sebenarnya. Kematian kitab adalah kitab berjumlah pada Allah SWT dikitabkan ceramah di walaupun yang pasari. Baik, mendengar bertonton rahmati Allah. Ini setelah ini berikut akan kami kutip sebagian dari isi kitab bangunan dari Ibnu Umar radhiyallahu berkata, engkau bersama Rasulullah SAW telah melihatku. Sungguh aku membangun dengan tanganku sebuah rumah yang melindungi diriku dari hujan dan menaungi dari terik matahari. Tidak ada seorang pun dari makhluk Allah yang menolongku. Hadis riwayat Bukhari. Dalam riwayat lain, tidaklah aku meletakkan peta demi peta sejak wafat Rasulullah SAW. Dari Qais bin Abu Azim radhiyallahu berkata, kami mendatangi Kabab bin Al-Arad radhiyallahu untuk menjenguknya. Dia telah menderita sakit perut yang terdahulu dan telah wafat.
dunia tidak mengurangi pahala mereka. Sekarang kita telah memperoleh dunia yang tidak kita ketemukan tempat apapun untuknya selain di tanah. Kalau seandainya Nabi SAW tidak melarang kami untuk memohon mati, nescaya aku telah berdoa kematian kami mencegurnya di lain kali sementara dia sedang membangun dinding miliknya. Lalu dia berkata, Sesungguhnya Muslim itu diberi pahala pada setiap yang dinafkahkan selain pada sesuatu yang ia buat di hadis tanah ini. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Baik, sidang penonton dan pendengar rahmat Allah SWT ini. Jadi saya fahami, jadi Ustaz Daniel Muhammad ini seorang sahabat cerita yang akan dimelangi. Walaupun makhluk ini saya tidak kecewa akhlak mulia, tidak melihat seorang pun kecuali amal dan soleh. Dengan tanganmu memberi tanda tangan naskah ini di tanah ilmu. Walaupun untuk melarang tidak akan menemui ini seluruh keluarga sesungguhnya. Tidak bermanfaat ini seorang orang akan mengetahui ini pada fikiran kebetulan walaupun sikit, walaupun kitab pemenuhi dunia dan akhirat. Sekarang mereka yang akhiri pada Rasulullah ini Ustaz Muhammad ini telah wafatin Rasulullah SAW ini kecuali bertatangi ini naungi kepada Allah SWT diujankanlah walaupun ujianlah tanganku sebuah ujian diriku padamu naungi tidak terik ini walaupun makhluk Allah SWT ini kepada maksud sedaikan memberi syafaat walaupun turahim. Allah SWT difirmankanlah kitab sesungguhnya Allah bertafikan tabir ini kepada ilmu kesafat pada Allah SWT dan Rasulullah SAW. Ini disampaikan terbuatkanlah tanah di naskah. Ini kebetulan ini bercatutan dalam haraf ini pada Rasulullah SAW sebutkanlah kecuali ini Muslim di atas seorang ini suatu Muslim pahala. Ini perkara sesungguhnya walaupun kalian sedia di naskah selain pada sesuatu yang buat nanas ini anak Muslim ini. Walaupun Bukhari pada Rasulullah SAW ini Rasul walaupun yang akan demi berjuang demi Allah pada Allah SWT ini saya menjadi diriku bakalah walaupun kita kemajuan ini yang akan di Ustaz Muhammad. Saya bertinggal kini naskah selain walaupun dibuat akalah walaupun lain ini sedia naskah selain. Sedangkan dinding memiliki lalu orang yang kata walaupun jangan training ini jangan panik walaupun kuliah walaupun tanah Muslim tanah agama yang barang lain ada yang di dunia di akhirat walaupun mohon kacagut ni seorang pun ini naskah kitab berceritakanlah ini naskah bangunan pahala macam ini Rasulullah SAW. Dari Anas radhiyallahu berkata Rasulullah SAW naskah itu seluruhnya di jalan Allah kecuali bangunan kerana tidak ada kebaikan padanya. Hadis riwayat At-Tirmizi. Dan dari Anas radhiyallahu berkata Rasulullah SAW pada suatu hari kedua dan kami bersamanya dia melihat kulba yang indah lalu bertanya punya siapa ini? Dia jawab punyanya di si fulan salah seorang lelaki dan asar. Rasulullah SAW terdiam dan mempimpin pada dirinya hingga memiliki kubah itu datang lalu memberi salam pada Rasulullah SAW yang sedang berada dengan orang banyak. Namun Rasul
baling dirinya darinya, lelaki itu kembali mengulangi salamnya beberapa kecuali. Namun Rasulullah tetap berbaling dari dirinya. Lelaki itu mengadu kepada sahabat Rasul. Dia berkata, "Demi Allah, saya tidak mengerti sebab berbalingnya badangan Rasulullah SAW. Saya tidak tahu apa yang terjadi pada diriku." Qurbat dia bertanya, "Pada siapa ini?" Lalu kami menjawabnya. Lelaki itu kembali ke kaubahnya. Lalu dia menghancurkannya hingga rata dengan tanah. Pada hari yang lain Rasul SAW keluar dari rumahnya. Dia tidak melihat kurban itu lagi sehingga bertanya apa yang telah diperbuat oleh pemiliki kurban tersebut. Rasulullah SAW bersabda, "Ketahuilah bahawa setiap bangunan itu adalah bencana terhadap pemiliki kembali kecuali iaitu antara yang memang seharusnya dimiliki." Hadis riwayat Bukhari, hadis riwayat Abu Daud. Baik, sidang pendengar dan penonton rahmati Allah SWT. Ada sesuatu ini hadis Abdullah bin bin Al-Ash radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW lewat dekatku sementara aku sedang membelestel dinding rumahku yang terbuat dari kayu. Lalu Rasul SAW bertanya, "Apa ini wahai yang terbuat dari kayu?" Lalu Rasulullah SAW bertanya, "Apa ini wahai Abdullah?" Aku berjawab, "Ini dinding yang sedang ku perbaiki." Dia bersabda, "Kematian itu lebih mudah datangnya kepada rosaknya dinding itu." Dalam riwayat lain disebutkan, "Aku tidak melihat kematian kecuali ia lebih cepat datangnya daripada rosaknya dinding itu." Dikeluarkan dan disahihkan oleh Abu Dawud dan At-Tirmizi. Baik, baca surat yang kedua. Dari Dakin bin Sa'id Al-Musaini radhiyallahu berkata, kami mengunjungi Rasulullah SAW, meminta makanan kepadanya. Lalu dia bersabda, Wahai Umar, diberilah makanan kepada mereka." Kemudian Umar bersama kami naik ke kamar atas di mana dia mengeluarkan kunci dan membuka kamar itu. Dengan demikian tidak apa-apa membangun kamar atas. Orang-orang membaca kebanyakan dari hadis-hadis di atas tidak memikirkan tentang membangun rumah yang mewah dan istana yang tinggi. Bahkan dia mungkin melihat bahawa hanya kehidupan di kuburlah yang lebih dekat dengan ketahuan. Sebenarnya dia ada kuburlah yang lebih dekat dengan kedakwaan. Sebenarnya ada beberapa hadis yang berkaitan dengan keadaan. Tentunya hanya dapat dipahami kondisi yang terjadi saat hadis itu diucapkan dalam kehidupan kita
kata yang lazim. Sekarang ini kadang seseorang memikirkan nikah namun mengkulung kepastiannya kerana ada kondisi yang menghalanginya. Kadang dia berniat membangun rumah, kemudian dia mengkolong bangunannya kerana ada kejadian tentu. Dan tentu logiknya di saat tenang berbeda dengan logiknya di saat kacau. Kota Madinah Al-Munawwarah sangat lelah kerana banyaknya beban dakwah, berjuangan, penggabungan dan pertahanan. Para sahabat pun banyak yang mengikuti pasukan perang kerana keadaan kota Madinah saat itu antara perang atau mempersiapkan perang. Saya lihat larangan ancaman membangun istana dan perbiasaannya itu kerana kondisi yang sedang runyam ini. Kalau tidak dalam kondisi demikian, maka hukum asalnya adalah semua yang baik dalam makanan, tetap tinggal dan nikah itu dibolehkan. Seandainya kita mengambil suatu perkara berdasarkan kondisi secara umumnya apa adanya, maka nescaya tidak terbangun suatu kota dan tidak berdiri suatu berperadaban. Aku mengenai di antara ulama mengenerasi salaf masa kini, ada yang mendirikan bangunan tinggi lalu menyewakannya kepada orang yang menempatinya dengan bayaran menurut yang dikehendakinya. Maka boleh sahaja orang itu melakukannya, namun tidak ada hak baginya mencegah orang-orang lain untuk membuat bangunan dan memberidahnya. Menurut saya, dalam konteks lain, mengharamkan menggunakan loceng itu dimaksudkan demi menjaga syair sah azan dan menjauhi ajaran-ajaran umat Nasrani. Jika kemudian azan sudah mapan dan menaranya sudah menjulang tinggi, maka tidak ada salahnya membunyikan loceng di tempat-tempat di simpangan rel kereta api saat minta izin masuk ke rumah, di jam pikir dan di peralatan telefon serta lain-lainnya. Rumahnya bagi seorang Muslim memiliki beberapa fungsi yang sudah dikenal dan etika yang sudah ditempatkan. Alangkah baiknya jika memperhatikan fungsi dan etika tersebut saat membangun dan mempersiapkan bangunannya. Orang-orang Arab ibadah berizdos pertama tidak warisan arsitektur bangunan yang muncul sering dan dengan ajaran-ajaran Islam yang baru. Bahkan pada umumnya yang terjadi adalah bahawa rumah kerana dan tidak dapat toilet. Orang tua, muda, lelaki dan wanita selalu keluar
ke padang pasir untuk menunaikan ajat mereka buang air, meskipun sekarang ini aturan yang koyol ini telah terhapus seiring dengan mapannya masyarakat Islam dan kemebaran ajarannya dalam kehidupan intern dan ekstrim rumah. Baik, sidang penonton dan pendengar rahmati Allah SWT, ini sebabkan telah dibacakan walaupun sudah yang terakhir, walaupun ada etika. Ada etika kebetulannya, ada etika yang memperdahkan masing-masing anak, sehingga masing-masing dari mereka mendapatkan tempat tidur tersendiri. Ada juga etika memasuki rumah dan berkunjung yang dapat menjaga kepribadian dan kehormatan. Selain itu, ada beberapa fenomena diri yang mendukung aturan-aturan kebersihan pribadi di samping wudu dan mandi. Tidak dilakukan lagi bahawa kaum muslimin di saat mencapai beratapannya yang gemilang, mereka itu menghuni bumi yang paling bersih badan dan pakainya, juga pemakaian air untuk aneka rakam mandi, menjadikan derajat kemanusiaan mereka lebih meningkat, sementara orang-orang Eropah posisi dan kemuliaan mereka masih rendah. Baik, sidang penonton rahmatullah SWT, ini saya fahami dalam bahasa Melayu dan difahamkan ini seorang suami seorang Nabi Muhammad. Baik, sidang penonton rahmatullah pendengar yang mati sekian. Pada saat ini manusia begitu sungguh-sungguh mencari kesempurnaan pada faktor-faktor kebersihan. Kami tidak mempendahkan antara suatu tradisi dan tradisi lainnya. Kami hanya mengenaikan tututan agama kami dan mengembangkan beberapa tradisi yang terbentuk sering dengannya. Sidang penonton, ini telah diajukan ini walaupun segi ideologi runyam ini, walaupun tidak akan kontesi ini pada Rasulullah SAW di akhlak mulia sangat harmoni yang akan ditempuhnya rumah bekerja, walaupun asalnya dia semuanya lalu generasi salaf ini, walaupun begitu juga yang Nabi Muhammad, walaupun saya ada yang yang bercakap ini tidur ini walaupun kota di hadapan ni mewah istanakan, walaupun istana masjid ini istana surau, walaupun berniat ini kadang-kadang walaupun bangunan rumah, walaupun Islam terbaru, walaupun demi Allah SWT, walaupun kawan yang baik ini, walaupun aduran ini seorang dalam Muslim pada mencintai pada orang-orang posisi ini, mereka masih ini dalam dipraktikkan ini antik dan ekstrim rumah, walaupun munculkanlah orang-orang toilet ini meskipun sekarang ini aturan, walaupun yang dengar sering mapat ini masyarakat ini terjuruan asraf ini kepada asnaf ini pada insaf, walaupun aturan ini berkunjung ini, saya fahami kebetulan ini berjaga yang amanan tanggungjawab ini, walaupun Islam, walaupun keadaan ini penting berikutkanlah pada Allah serta Rasulullah SAW. Baik, bacaan terakhir ini saya membaca artikel yang menyebutkan bahawa kamar mandi
orang barat itu challenge kerana menyatukan antara toilet dan tempat mandi juga kerana memaksa seseorang untuk kecil berdiri yang diharapkan Islam. Sebenarnya Islam tidak melarang kecil berdiri dan tidak ada melarangan membersihkan pertama kali dengan tisu, kemudian disusul dengan air. Cara ini sudah cukup meyakinkan orang melihat kebingsaan yang sudah berlaku, iaitu membersihkan kotoran dengan sepatu disusul, kemudian dengan air atau cukup menggunakan air saja. Islam merupakan agama fitrah yang lurus. Semua perbuatan yang dapat meninggalkan kehormatan dasar dan menambah keluhuran serta keindahannya sangat diacukan. Kami kewajibkan ajaran-ajaran agama kami kepada semua orang ketika kami atas namanya mengembangkan suatu peradaban bagi umat manusia yang menghargai bangunan ini. Erti, bentuk dan acuannya berdasar firman Allah SWT di dalam surah An-Nas ayat 97 yang bermaksud, siapa yang mengerjakan amal soleh baik laki-laki maupun perempuan dalam keadaan beriman, maka sesungguhnya akan kami berikan kepada kehidupan yang baik dan sesungguhnya akan kami beri balasan pada mereka dengan pahala yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan. InsyaAllah, walaupun lagi sama dah dihabiskan tamat ini, oleh mudah-mudahan walaupun naskah walaupun khurmatan ini berhabis daripada Allah SWT kebetulan asati dalam pengajian ini kami namakanlah demi manusia pada ilmu saban berkecapilan mengejar mimpi pada akhir saban demi berjuang demi Allah SWT. Baik, pada episod yang ketiga yang maksudnya 3 akadi telah dimasukkan dari kitab-kitab sunnah Nabi Muhammad SAW menurut ahli fiqh dan ahli hadis. Apa kecapakan ini telah disampaikan Ustaz Muhammad Fadillah sebagai pengurus ceramah motivasi. Baik, sebarang jaringan ini komen kepada di sini. Walaupun teruskan bersama kami ke Instagram @tvmuhammad_hd, follow kami ke Twitter @tvmuhammad_hd, follow kami di Telegram @tvmuhammad, serta follow kami ke Facebook di Muhammad_hd. Walaupun boleh bawakan secara langsung di sini, walaupun secara langsung di YouTube TV Muhammad ada di sini pada penonton TV rumah, walaupun seharga ini boleh kini pertama kali di Sarawak. Baik, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fil Qur'an faj'alna fil antar wa qumma. Allahumma saqilna fi du'azillah wa lina fi umma jahmilah wa suqna ila antaqul ala alani fa atuhafanana faj'alna qutatan ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah. Baik, amat turut aplikasi TV Muhammad di Apple App Store, Google Play Store dan App Gallery. Sila dari tvmuhammad.com. Kalau jangan secara langsung tazkirah kitab Muhammad tadi, musim kedua yang dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G 18 watt talian walaupun media sosial telefon mudah alih. Suat talian ini secara walaupun online ini kepada akhir zaman walaupun promosikan telefon pintar anda telah ban semata-mata. Lari www.samsung.com untuk maklumat lanjut. Baik, insyaAllah boleh dah ke taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.